Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno somung channel tini khe twi phaijak phul kobi songnani hinwi. Bazaro phul kobi kwtal kwtal nongkhorwi tongo, aboni bagwi pai tubukha. Hinkhe ani video paisa norok nai tongdi, hinkhe ang tamo khai songwi cha norok nugwi manano. Bazaro phul kobi nongkhorwi tongkha, haiphano borok bokong kolok kolok khe phalo. Ekdom bwlai bai bokong bai nahadi ang odek tanwi twi phaikha, haiphano se bokong kolokma tei bwlai rok sok paikha. Borok belai no bokong kolok kolok khe phalo, tabono tabuk khak bai granai nahadi bubar khak bai kha ang, kwlwk kwlwk haino khak bai kha je thaitam tongmano jotono khak bai kha obono tabuk oro tomato rok mix khai songnai. Nahadi tomato thaini no ang chikon chikon khe helep kha, tarpore khe aluk no bo kisa patla patla khe helebwi rwkha. Obono tabuk kaham khe sugrwnai jotono mix khai bai kha, poriskar khe dui tin bar suwano. Tam bagwi hwnkhe phul kobi hwnkhe tabuk rogo kwtalo hwnkhe yong rok khaiya, hwnkhe wanana kwrwi ekdom kaham fresh. Obono tabuk subai kha nahadi songnani bagwi joto ready mix khai nabai kha ang tomato, alu, phul kobi khaiwi. Khe aboni bagwi ang nakhoro piyaj tei moso kwthang tei berma bophor thegwi bokhorok khibiwi suka, phul kobi bubar rogo busurok kwchanai se hinwi bokhorokni busu hwnkhe geleya aboni bagwi. Hwnkhe karai boksawi thok rwi rwkha, thok thungkha hwnkhe tabuk ang piyaj rwi risinai, thokbo tungwi hai khe ba piyaj rwi rwkha, piyaj rwui, kisa piyaj no je helepjak rokno obono swkagwi rwi rwano. Obo hai khe kathi bai khe kolwi, oboni pore hwnkhe ang tabuk piyaj rwma yagulo moso rwi rwnai, moso bo kwchak kwchak baja wngna nango, jate mui bai baksano moso no bo chai manai jat khaiwi kwchak kwchak khai. Nahadi obono bo moso no bo yoknai obo hai khe. Hwnkhe norok ani channel o jodi no kwtal wng tongkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belai no nango, aswkno hambai. Nahadi moso kwchak kwchak wngwi hai khe o jorao tabuk berma rwi risinai, berma thok kutungo rwkha hwnkhe dati no goliwi thango. Berma rwma yagulo tabuk phul kobi rwi rwkha mui. Tabuk bono kolnai, kolwi ang oro kunu swtwi bo rwya kho, som bo rwya kho, tabuk rwi rwnai. Som swtwi simi no rwnai tei kunu mosla rok rwya, jira rok kunu phano rwya. Hwnkhe nahadi ang som rwi rwkha, ang bwtwi rwyawi chana bagwi ang ek chamuch muino onusare som rwi rwkha, hwnkhe swtwi bo rwi rwkha. Hwnkhe tabuk kolnai, hwnkhe phul kobi no tei hai khe bwtwi rwyawi chakhai bo belai no thogo. Tei bwtwi gwnang bo thogo, phul kobi no ang belai no thokjago. Aboni bagwi nahadi, obo hai khe jotono kolwi rwi rwnai kaham khai, swtwi rok phwnangwi rwnai tei mix khainai kaham khai. Mix khaibaimani yagulo hwnkhe bono kholopnai, kholobwi ang hor kom khaino bono songnai. Hor kom khaino tomato kom mane no medium ta, hwnkhe tomato bo golinai, alu bo munnai, obo haino. Tabuk kholoma yagulo khulugwi naikha hwnkhe nahadi tomato rok norom baikha tei bwtwi bo nongkhorkha. Obo hai kheno kolo kholobo kolo kholobo khaiwi tomato rokno bebakno golinai tei alukno muphunai, phul kobi bo muphunai obo hai khe. Nahadi abo hai kheno kolwi rwphio kha taisa haino hai tomato golinani suru wngkha. Obo hai kheno taisa haino hai kholobwi rwi riphinai, kholobo kolomang khainai. Tabuk haino hai khulugwi naikha hwnkhe nahadi, munkha tomato goli baikha hwnkhe ang to mui bwtwi rwyawi se chana hwnkhe obo hai kheno gono khai chanai. Phul kobi no simi no aluk bo munkha. Tam bagwi hwnkhe khe ang hor kom kheno bono muphunkha aboni bagwi. Khe munwi se thangkha tabuk doina bwlai riri sinai ang hor bo off khlai riri kha. Doina bwlai motom khai chanai tabuk bazaro ekdom doina kwlwi kwlwi kaham kaham nongkhorwi tongo. Ekdom motom jip jip doina. Obono ri rwkha tabuk, obo mui chai se mankha hwnkhe tabuk kisa kholobwi ri rwnai doina bwlai rwmani ba kaham khe kolwi mix khaiwi kholobaimani yagulo norokno phunukgano ang. Jotono ready wngkha mui, motoma jip jip wngkha, chawi se mankha tabuk. Kutung kutung doina haino kwthwng se chama tongba nahadi kutung nangma baino doina munwi thangkha, kha khaio buji mankha nanai taisa norok bai malainai next video o.